U trećem radosnom tajstvu razmišljat ćemo o tome kako se Gospodin naš Isus Krist rodio. U one dane izađe naredba cara Augusta da se provede popis svega svijeta. Bijaše to prvi popis izvršen za Kvirinijeva upravljana Sirijom. Svi su išli na popis, svaki u svoj grad. Tako i Josip, budući da je bio iz doma i loze Davidove, uziđe iz Galileje, iz grada Nazareta, u Judeju, u grad Davidov, koji se zove Betlehem, da se podvrgne popisu zajedno sa svojom zaručnicom Marijom, koja bijaše trudna. I dok su bili ondje, navršilo joj se vrijeme da rodi i porodi sina svoga prvorođenca, povi ga i položi u jasle, jer za njih nije bilo mjesta u svratištu. Promatrajmo ovu sliku zajedno. Svemogući Bog, dijete povijeno leži u jaslama. Jaslice su mjesto gdje se stavlja hrana životinjama. Tu je položen Krist. Svemogući Bog koji dolazi u siromaštvu, dolazi u ranjivosti. Evo ga, leži u jaslama. I njemu će se takvome prvome doći pokloniti pastiri. Moj Bog se objavljuje jednostavnima, objavljuje se poniznima. Bože moj, koliko je meni trebalo to da shvatim. Gdje si ti? Gdje si ti, a gdje sam ja, moj Bože? A ti si samo htio da budem ponizna, jednostavna i da te prepoznam u svojoj svakodnevnici. Ja sam te svukuda tražila. Kolike sam samo knjige pročitala. Sve sam živo istraživao. A ti si bio tu sa mnom svaki dan. U svakom trenutku. U ovom mom životu. Ovdje i sada ti si tu. Kako smo slijepi. Kako mi je samo neprijatelj stavio taj veo preko očiju, da te ne vidim, Gospodine, da te ne prepoznam u malim, sitnim, na oči neznatnim stvarima, događajima, ljudima, susretima. Što li sam samo tražila, Gospodine? Oholost me gurala, svoju veličinu. Ali spremna sam prihvatiti svoju neznatnost, svoje siromaštvo, slabost i skromnost. Potrebna mi je tvoja pomoć. Potrebno mi je da se oslonim na tebe. Male su moje snage. Ako me ti ne podupreš, Gospodine, sigurno ću pasti. Evo, molimo zajedno da Gospodin pripremi jasle u našem srcu. Molit ćemo dragu Gospoda nas zagovara da uzraste taj duhovni plod, siromaštvo duha i radost. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji.
Kruh naš svagdajni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba od tvoga milosrđa. Marijo, kraljice mira, moli za nas. Sveti Josipe, moli za nas. Svi anđeli i arkanđeli, molite za nas. Svi sveti Božji, molite za nas. Presveto srce Isusovo, smiluj se.